Babimbiangan mama jo kamanakan malape bulan Ramadan salam bajawe kamanangan barayo di kampung kita ada budaya di tanah Bundo bajawe tangan saling basuh arek ganggam saling menyapu salam barayo dari Minangkabau dibuka kule katupe gulai kapau basanda gurau josana dari rantau nan lah pulang Minang mahimbau salam barayo dari Minangkabau basambung tangan saling manjambau basanda gurau jauh orang rantau nan lah pulang Minang mahimbau basanda gurau jauh orang rantau nan lah pulang Minang mahimbau daruk rangku sikara kaliang basambung maninyo paniaram baputa kampung coba kuliliang Minangkabau babagi salam iyo orang kampung di rantau orang pulanglah pulang karena Bundo Minang maimbau dan sarukan paimbau orang rantau pulang ke kampung bakumpul kita di hari raya barayo di kampung kita ada budaya di tanah Bundo bajawe tangan saling basuh arek ganggam saling menyapu salam barayo dari Minangkabau dibuka kule katupe gulai kapau basanda gurau josana dari rantau dan lah pulang Minang mahimbau salam barayo dari Minangkabau basambung tangan saling manjambau basanda gurau jauh orang rantau nan lah pulang Minang mahimbau basanda gurau jauh orang rantau nan lah pulang Minang mahimbau